nih slowly nih. Awaké borain nyemput di bandara jam 8. Kali jani koné ngenah poloné. Héi, ih, cing. Kan soalnya kan mau balik PKB nih, Aki. Oh, di bandara kayak gitu, ada pang pas deket ini gitu. Jani koné jemput awaké. Héi. Wéh, ini pura-pura deh, ini makejang aké-aké kurang ah. Dék. Kenapa? Apané bangké? Miké bangké. Sing masalah miké bangké, yang penting cai hidup. Bener san, bandingang san. Oh, miké hidupang, cai bangkang nih. Mai, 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 mai. Nah, do, do, Bali, do, ya, petugasnya, do, do. Do, ya, petugas bandaranya, Ali, ya. Nah, ini mau, wah. Sing kéngkén. Sing kéngkén, aduh, kéngkén kabaré deh. Wih, cing. Lalu, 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 lalu. Ampun, ampun lagi. Dék, ampun, lalu. Cék. Ah, kan, bé? Cék. Cék. Bé, bé. Wih. Ah, kéngkén kabaré deh. Wih, cing. Wéh, wéh, wéh. Wih, aki iseng ati di kapal deh. Wih, sadaan. Mencén oleh-oleh. Wih, mara teka, wih, cai nakonang oleh-oleh. Nih. Wih, cicing. Cai awak liu tuni ditu ngantiang liu di gaé dini, cai. Oh, jangan gaé-gaé dén nih, sing ada tamu, sing tamuné sing ada. Apa sing ada tamu? Betul tamu tuh, usah tuh. Wih, sayang. Oh, ini, ini oleh-oleh sini nih. Cén. Apa, Bang, tuh? Men cai kuning lagi jiket kuning. Ini selalu aki beli jam 4 nyaluknya ke bus tinut. Ini Bang Tain cai masih luar negeri ya. Oh, mau Israel ya, Pak, ya. Ah. Ayo, halo, nih, sing. Nah, lén saluk. Oyong. Ini oleh-oleh. Oleh-oleh awaké cara kebus dingin ngawon kéné, Dai. Bener-bener nangké jaket kuning. Nyana, nyana, ngawon. Oh, ini apa bocah ini? Biasa nak nyemput di bandara kan misi gitu. Wih, dong denaké misi nama Podolski naké. Ada ayangan kan cara pemain sepak bola awaké. Jangan naké. I Nyoman Podol gitu naké. Man koné cai uli luar negeri, tidak Nyoman uli luar negeri. Maksudnya kéné, pang awaké bangga iraga dadi nak Bali. Oh. Karena almamater nama Nyoman. Nah, pang tawang cai, awaké magaé di kapal, Hah? Takonina, "What's your name?" "My name is Nyoman." "You from Bali?" Tawangnya awaké uli Bali, ulian kata Nyoman itu. Oh. Bangga kan iraga dadi nak Bali. Kéngkén cai. Eh, aké sing ngon, wah, orang Podolski sing, sing ngon. Maraké, "What's your name?" "My name is Podol." "Where are you from?" Kétanga ké. Wé takonina, cai. Wé takonina awaké. Oh, gitu. Oh, sangkal itu jangan tuh nyaman Nyoman, Ketut, Gedé, Putu, gitu naké. Kita harus bangga mempergunakan bahasa Bali. Gitu masih nama-nama Bali. Oh. Eh, prek, ben mani misalnya, yén cai lah panak. Bles, anak pertama ia lekad. Hah? Apang jemet ia melajah. Hah? Adanin ia I Gedé Sastrawan. Jemet melajah? Jemet lu macam-macam sastra dia begaéné tuh. Oh, sastra? Oh, apa sastrawan? Sastrawan? Oh. Iya, iya. Anak Bles, anak kedua, Kadék. Kadék. Kadék, Hah? Apangnya bagusan jak cai gobané. Oh. Adanin ia I Kadék Rupawan. Rupawan? Cuk bagusan jak cai bapané, Bu. Tapi bisa. Berupa, wih, tampangnya sungguh rupawan. Ah, langsung, langsung ganteng. Oh, ini anak ketiga? Eh, Komang. Komang. Komang, apang jemet ia magaé, Hah? Adanin ia Komang Karyawan. Mara kebles telung bulanan langsung maan magaé, cai. Bles, oek, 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 telung bulan ini mau magaé, cai. Ya, Komang Karyawan, ih, mau magaé. Komang Karyawan. Komang, ya, namuani Komang Karyawan. Oh. Ya, nane luh, Komang Karyawatai. Si Watai kan? Apa ya? Apa? Wati. Karyawati. Oh, ngerti, wé, Cang. Ngerti kan? Ah. Heeh. Yén misalnya panak nomor 4, Ketut. Ketut. Oh. Yén Ketut demen manjus, Yén adané? I Ketut Baksoan adané. Oh. Manjus pakai belus, belus. Wan, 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 wan. Dia gitu ngadanin panak. Cang. Makanya sing kanggo ya tuh, hadiah itu, kene itu, oleh-oleh itu. Nenek ada udah. Apa tuh? Jani kan suba ada peringatan dari Bapak Gubernur. Apa tuh? Iraga tidak menggunakan yang namanya plastik sekali pakai. Cicing adik kewah. Woi! Tuni golongan anaknya lengah cicing. Ini bikas gati awak dadi tumbler bikas gati. Ya. Kalau emang muani dadi jelema. Tidak. Wih, bisa ngugah tas. Nih, nih. Apa, Bang, tuh? Nih, anggo. Di luar negeri berarti nganggo kéné. Cai pedalem, cai. Wih, ada baju pecalang ini, cai. Ada cai ke bandara, ke pedalem baju pecalang. Rabang sawang pikiran malu layang. Aman kujang yén suba tusing ngidang. Ketimbang data-data bakat rambang. Kangguang jani ngayah dadi pecalang. Asik. Luung, yang penting udah ngabdi. Jak Bali. Pecalang, pecalang tangkep polisi. Ada pecalang tangkep polisi kayak. Sip. Pecalang, pecalang. Polisi adat Bali. Ah, gitu. Ya, cai. Ah. Wih, demen di adine cai ngidang yén iraga ngoyong di Bali deh. Heeh. Oh, cai. Eh, pang sing cerake nyesel nyan. Kéngkén? Coba ya pikir, cai. Kenapa dah? Ake ugasine kan ngadep tanah. Heeh. Nah, pang idang iraga berangkat. Hah? Kan jani ake mundu-munduang pis akine. Pang idang ben beli tanah itu sing idang. Sing idang? Oh, sakala ake dot gati jani mengembangkan usaha di Bali. Oh, gitu. Oh. Oh ya, awake mara kok nanggo kapal, cai. Wede, yén dadi ban yén ngidang, cai. Dini, cai, apa adep, cai? Tanah betelah, cai. Angeng apa kan adep? Apa kau modal ke kapal? Umah. Aduh, umah adep, cai. Umah. Umah cak apane? Umah Betara Hyang Gurune nggak ada masih. Adi, sanggah adep, dija adep. Di kapal. Kapal dija? Men ini sing ada-ada sanggah di kapal. Cai demen gati nyangkit, cai. Men cai uli ija nih? Kapal. Kapal ija? Bui, kapal pesiar. Belum-belum, cai nah dikunci apaan sah kapal pesiar. Cai belum-belum awak ini. Sing sampe ning kebang ini. Ah, lepas nih. Sensor, sensor. Sensor, sensor, uli kapal lu sampe ning kebang. Oh, cai. Jadi kéné, lalu, dot gati ake kéné, Engken. Mengenang cerita ipidan kasih di Bali. Oh. Pidan ake gua si cerik medolanan dini. Oh, medolanan. Heeh. Dini. Iya, dini ake medolanan. Oke. Jadi ake dot bagi-bagi hadiah. Sing sombong jadi ake. Sing sombong? Nah, Wih. Karo bang hadiah cerik-cerik ini, hadiah dari luar negeri nih. Ah. Oh. Pipis ke bang ake pang kéngkén, Din. Ah, nah lu. Kéngkén? Cai itu magiang dolar dini. Sing masalah. Petruk bermasalah, cai magiang dolar dini. Eh, Nen, ake maca situasi tuh. Hah? Cai nawang, cai. Kéngkén? Dia raga bareng kompor-kompor manes-manesin masalah tuh. Oh? Oh, jadi istilahnya gini, jani. Hah? Kata cai, yang kurator sebagai bapak iraga, Hah? Dia berhak memberikan apa itu wejangan-wejangan kepada seniman, masukan. Benar. Ah, pang iraga yang namanya seniman, Hah? Ah, tuh iraga pada saat tampil, Iya. Ah, memberikan vibra yang positif. Ah, oh. Tergantung jadi mau seniman nih. Oh, oh. Ah, seniman jadi biasa cara raga ngomong beleleng gini, ya dipermaklumi seperti itu. Oke. Gitu, kita masih seniman-seniman lain. Iya, iya, iya. Nah, adane baba. Baba. Nah, adane baba. Heeh. Ah, ya nah ada baba tuh, ane ngoreng-ngoreng raga, Hah? Ada kurator selalu tuh, Hah? Tuh yang ngorain. Oh, yen sing ngorain, apa ya anake kaene nak ngorain-ngorain anake? Kan bener ya ngorain. Ngorain ane melah. Kan gitu, Bang. Ah. Oke. Si ane tuh jadi uyutan jugjagan jadi awake pih de sangat-sangat tuh. Kengken jadi raga bagi-bagi hadiah untuk adik-adik yang ada di sini. Saja. Dan terima kasih sekali niki buat penonton yang hadir pada kesempatan hari ini. Inggih. Nih artinya semeton-semeton ane teka dini. Ah? Sing maan tegakan di Art Center situ. Ya, betul. Berarti bisa gitu. Karena ada pentas ditu adalah Badung dan Tabanan. Nih sisan-sisan penonton ini bakal. Tapi agak Agak pengen. Pak, ada kengken? Pak Kepala Dinas Provinsi rauh mriki, iya, swastiastu, Bapak. Luar biasa. Kenten taler niki kurator titiang. Aduh, Bapak. Nggih, rahayu, Bapak. Nggih, Bapak kenten taler niki, Bapak. Nggih. Ini bapak-bapak sing maan tegakan itu, Pak. Nggih, wenten Bapak Kepala Dinas titiang. Oh, iya. Kebudayaan, Bapak. Nggih. Nggih, kenten taler niki. Ya. Nggih, sampai di saya ada niki, Pak Gunawan, nggih. Terus dia wadi pejabat ini. Ayo, wah, Pak, kalau di luar, oh. Oh, di luar. Oh, sapin-sapin ada nih. Oh, iya. Nah, jadi aku tuh tadi ninggalin cerik-cerik ini. Apa itu, mengajarkan budaya Bali. Ngajegang budaya Bali. Ah, melang lagi ngejang cekit awake tuh, cicing sakit malu tuh. Ada kan yang di pasar Dongkang awake makadang lu. Be, be. Melang ngejang tuh. Nah, kar bang hadiah. Yen bisa nyawab nganggo bahasa Bali. Nganggo bahasa Bali. Wow. Nah. Nggih, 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 nggih. Nah, yén dolar sing banget né jani pipis kebang. Langsung. Nah. Oh. Nah. Nyén nawang, apa bahasa Baliné 2000? Nah, adék, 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 adék. Langsung. Langsung, adék, adék. Ya, sini, langsung, langsung. Sini, sini. Sini, sini. Sini. Ada nyanyi, ada. Nih, nih. Sini. Nah. Aduh. Iya. Baik. Iya. Waduh, namanya ini ada nih, ini ada nih. Nyén? Nyén? Mita. Mita, nawang nama lengkapné, Cé? Nyén? Mita Luh. Oh. Ané goréng apa ané sedul? Paling komang apa paling putu apa paling nyoman? Paling nyén? Komang. Komang. Jangin nama Komang. Komang. Komang nyén berarti? Komang Mita Pratnyasari. Komang Mita Pratnyasari. 2000 apa bahasa Baliné, Mang? Duang tali. Tepuk tangan buat Komang. Ah, langsung. Langsung. Manik Astagina apa omongang amonto bakat. Langsung, Mang. Lek ini sebenarnya. Lek ini sebenarnya. Lek ini sebenarnya. Mang, lek ini sebenarnya. Manik Astagina. Artinya? Apa omongan gitu, pesu adi aé. Oh, gitu? Heeh. Oh, iya, iya, iya. Nah. Adi oleh-oleh, Ben. Oleh-oleh luar negerinya. Oh, iya, oleh-oleh luar negeri. Adi méméné bangun-bangun. Oleh-oleh luar negerinya. Nya. Nya. Nya sing. Menang dah, Bang. Ada oleh-oleh. Oleh-oleh luar negeri. Ada, ada. Ada, ada, tenang, ada, tenang, ada, tenang. Ada. Wéh, lari kual. Wih. Masa, Mak, apa sih? Oh, biarpun 35, Man. Wih. Oh, wah, dia tetap merojol dengan ini. Oh, iya, iya. Nah. Wis aja apa? Mau saja, wih, ini mengkerep ada oleh-oleh nih. Nah. Wih. Nah, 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 pilih-pilihan lalu. Adi pilih-pilihan kan? Oh, cicing apa semal tadi? Cicing ai demet kaki. Saya takutnya norok nani. Nah, nah, apa, apa? Nih, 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 lu, nih, lu, nih, lu. Luh Mita. Luh Mita. Nah, nih, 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 Pak. Nah, Komang lah. Nah, lu anak, kan lu. Kenapa kan wani Mita sakit? Kena lu kan? Nak lu. Ah, nak lu. Luh Mita. Iya. Oke. Hadiah dari Jerman. Woi. Bilang bahasa Inggris lu. Ih, dankeschön, gitu, gitu. Dankeschön, Rari Kual. Dankeschön. Ah, tuh hadiahnya. Bahasa Baliné apa? Terima kasih. Suksema. Suksema. Tepuk tangan buat Iya, Mita. Mita. Silakan. Silakan, Mita. Uyan, di mana uyan? Gasek tadi nama hadiah. Salaman sabina. Berikutnya 5.000 apa bahasa Baliné, ayo? 5.000, ayo, ayo, ayo. Ada, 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 ada. Nem. Kayak apa, Cai? Nem, nem. Bisa, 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 bisa. Prit, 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 halo, prit, halo, prit, prit. Prit, prit, halo, prit, prit. Nah. Nah, nah, nah. Pak juara, Pak juara. Nah, nah, juara. Ayo, Pak juara. Nih, banyak cara karpetnya, barak. Kucing melenes lah, nah. Betawa sana golok ben isi iya gitu. Ini ada nih. Siapa namanya? Made. Made, Made nyén? Made Pandu. Made Pandu. Made Pandu. Nah, lu bapaknya Arjuna nih. Bapaknya Arjuna nih. Arjuna bapaknya? Oh, iya. Oke, Pandu 5.000 bahasa Baliné. Nah. Terus hati lu sebenernya. Nah, jadi lu gitu. Apa, nah, nah. Apa, apa, apa? Lima kali. Lima kali langsung. Iya. Silakan duduk balik Pandu. Sama. Berikutnya, 10.000 bahasa Bali. 10.000. Keren, keren, keren. Bener, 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 bener. Bener, bener, bener. Nah, giliran, giliran. Baca, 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 baca. Nah. Baca, baca. Wih, wih. Wih, gasek-gasek ini maju marah kecer ya. Oke. Oke, oke, oke. Yén mbok kulité selem, bajuné nang putih. Sing gitu. Mah? Tawangé dingin celana panjang ngono. Celana pendek. Celana pendek. Celana pendek. Oke, ini anaknya. Chandra. Hah? Chandra. Bener paling apa Wayan, Nyoman, Gedé, Putu? Nah, lu. Ya kan? Adané Chandra. Oh. Artinya apa dah? Artinya matahari, kayak bulan. Bulan. Oh. Bulan film. Ampura, ampura, Chandra. Beli nak serius nih. Wah. Bercanda, bercanda. Chandra. Chandra. Ya, Chandra. Chandra. Gak paling gedé Nyoman, Putu. Hah? Komang, paling Komang. Madé, Madé, Madé Chandra. Madé, Madé lebang kéné, Dé. Lebang. Nah, ongkom ya, nah. Oh, sengal, sengal anak gitu. Bosan napas. 10.000 bahasa Baliné. 10.000. Tepuk tangan buat Madé Chandra. Ah, luar biasa. Berikutnya 50.000. Wow. 50.000, 50.000. Nah, nih, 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 cerita lu, Bang. Nah, dalam aja, nah. Iya, iya, iya. Nah, nih. Wih. Oke, ini anak nih. Ini. Windu. Paling apa? Kadék. Madé. Kadék, Kadék. Kejang juang. Cepokangan melekanan ya bapaknya nih. Sudah itu. Oke. Bapaknya anyang-anyangan. Paling apa, Kadék? Kadék Windu. Oh, anak nomor kuda? Nomor 3. Komang berarti ya. Kadék, oh. Orang Komang. Windu. Komang, Komang. Mang Windu. Komang Windu. 50.000. 50.000. Nén. Aduh, 50.000. Kondén. Ngelah tukaran selai-selaian. Sing. Kénkén maksud saya ini nih. Sing, busan pertanyaannya di nguang naké. Hah? 2.000 apa bahasa Baliné? 2.000. Bang. Man. 5.000 apa bahasa Baliné? 5.000. Bang. Man. 10.000 apa bahasa Baliné? 10.000. Bang. Chandra. Berikutnya 50.000 ada lagi ngomong apa bahasa Baliné? Kan sih. Siapa? Maju. Maju. Nah, dia kenapa dia ngelah tukaran selai-selaian sih? Kenapa dia? Sangkala di nguang malu. Coy. Dalam, dalam, anak. Engkah, engkah, anak, engkah, engkah. Dalam, anak. Nah, bang, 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 bang. Bang, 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 bang. 50.000 bahasa Baliné. 50.000 pertanyaannya. Nah. Apa adané tiing ané melengkung tan cebanga sekondén hari raya Galungan? Pénjol. Nén, Mat. Oh, kondén sih, kondén. Kondén. Oh, kondén. Pertanyaannya, berapakah jumlah pénjor yang ada di Bali saat hari raya Galungan? Nah. Udah. Udah. Banyak. Banyak. Tepuk tangan buat Windu. Terima kasih, Windu. Silakan. Wih. Dua, ya? Wah, ada dua, bro. Ini bisa banyak. Oh, banyak. Sing ugu, Cai. Sing. Kayak ini Galungan peték pedidi. Tapi awaké ada yang repot, peték. Pertanyaan berikutnya. Berikutnya, Cai. Apa ané dadi orang metegil? Ah. Metegil. Wih, wih, sing metegil saja nih. Wih, wih, teka uli luar negeri nih barengan ya. Ah, iya, satu pesawat. Masa nih? Sayangnya aké ongkeb ya sing. Oke, nama? Nama? Ini ada nih. Putu Yoga Pratama. Putu Yoga Pratama. Putu Yoga Pratama. Nah, apa ké ané dadi orang metegil? Siap. Siap. Salah. Hah? Salah. Cucung adi salah. Bener siap. Salah. Men. Ané bener kuluk. Adi kuluk. Lah pas nyegut, tegil kuluké malu. Tegul. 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 Tepuk tangan buat Putu. Hadiahnya langsung manik astagina. Iya. Orang gitu, Mas. Kenapa icang ngemang celengan? Kenapa? Apang jemet Putu meblan. Jemlan. Apang jemet Putu nabung. Suksma, Putu. Iya. Oke. Oh. Nah. Aduh, men pidan. Apa bener? Ipidan aké nawang pelalian iseng ti aké mau pelalian siap-siapan itu. Oh, masiap-siapan. Siap-siapan. Oh, dot kati aké jani karaduang siap-siapané déh. Hah? Heeh, pang cara ibaluan tuh. Oh. Heeh. Tawang tuh ceritané tuh. Tawang. Masiap-siapan nengkleng batasnya adu-aduang tuh. Oh. Nah, ulung, ya kalah gitu. Kasih cerik-cerik. Ah, ini yang siap-siapan, ini ya. Siap-siapan, siap-siapan. Nah, wah. Wih, sing tadi uli tujuan. Wih. Wih. Bisa kuman siap. Ini mari ya cicing, ini mari siap saja nih. Tingalin loh. Hah? Tingalin. Siap lagi nih. Oh, sandeh, godég, jambul, bimpil, karo pangak. Nah. Awaké dong cicing, awaké siap. Saya lah sudah Abdul siap, siap. Siap. Sing jelema. Oke, oke, oke. Siap, oke. Siap, siap. Siap, siap. Nih, siap. Nih, siap nih. Cai boman siap. Boman siap, siap, siap lu. Ah, siap, siap. Siap, siap. Ini siap, siap. Nah, ini nih, nih. Nah. Wih. Mahan pasangan jadi ini. Nah. Nah, lu. Ini kan. Aké pengina bakatné. Nah, aduang dén. Hah? Aduang sing kéngkén lu mani patuh ini. Lu mani patuh. Oh, oh, oh. Nah, nah, nah. Ah. Nih, siap awaké, tawang. Besiap lawan tuh, besiap. Besiap. Sing besayaga, besayaga. Be, nah, be. Tuh, besiap. Be. Be, nah, coba kéngkén dulu. Kéngkén munyian siapa itu, kéngkén dulu. Kéngkén munyian siapa? Munyian siapa, kéngkén? Kikiri. Ah. Kikiri. Kikiri. Nu cerik, nu cerik, nu cerik. Nu cerik. Nah, ini kéngkén munyian siapa? Kreo, kreo. Tadi siap kreo, kreo. Kesedukan berarti itu. Nah, saya tuh. Saya tuh. Siap-siapan, ngawit. Nah, banyak. Nah. Siap-siap piye, metemu siap ijo. Saling-saling cotot, saling gebok, ya mapalu. Batis nyané uluk, sinato ya ané kalah. Bieng, bieng, bieng. Ini malu siap. Ini kalahnya, Cai. Adi bang kalahnya, Cai. Men siapa jegég, ini bogen. Eh, siapa jegég? Oh. Mara geboge langsung mataluh siap akhirnya. Sing maju mana ngeboge dia? Ah. Ya kan? Mana kan? Makanya ada gedean bungut. Nah. Wih, orang bani koné busan. Wih. Sing ngéngkén, sing ngéngkén. Ya, ya. Mana dia? Mana dia? Langsung mana dia? Mana dia? Mana dia? Ya, ya, ya. Nah. Ya, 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 ya. Wih. Mana dia? Nah, pokoknya seputaran siap. Ah. Seputaran siap, wih, mana? Wih, bapaknya mana? Oh. Liu ada nih. Wih, ini lucu. Hadiah. Ah. Oke, oke. Oke, siap. Eh, ini kalah sih. Eh. Nah. Ini siap. Oke, dengan kalau ada lu. Iya. Yang penting misi siap. Apa nih cicing mangkok tuh? Bener kan ya, jadi jangan bubur ayam ini. Oh, kamarnya siap. Kamarnya siap. Ah, bubur ayam jangan dari ini. Nah, nah. Ini, ini, Bang. Ini, ini, iya, Bang. Apa ada itu? Cari apa dia itu? Wih. Siapa nih mesti siap nih? Oh, rasa ayam bawang. Oh, mesti siap. Mesti siap, mesti siap, mesti siap. Enggak, enggak, enggak. Enggak, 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 enggak. Oke, tepuk tangan lagi buat siapa tadi? Itu saja. Bang, gitu nah, Ki. Mara demen icang. Iya, iya, iya. Mara teka ke Bali sing gitu. Kéngkén tuh. Demen atiné. Demennya kéngkén. Demennya kéngkén. Mara tingalin tuh sing gitu. Hah? Turis-turis tuh mefoto di Candi Bentari. Oh. Di patung Bomané. Ah. Oh, tawang cai. Kéngkén. Makna dari Candi Bentari itu cara nih. Tawang nih. Apa maknanya? Yén makiken ke pura, Hah? iraga, Hah? iraga dihadapkan dengan yang namanya Candi Bentar. Bentar. Kenapa adanya Candi Bentar? Kenapa? Ini melambangkan rua bhinéda. Rua bhinéda. Oh, iya, diastun ya patuh, tapi tongosné melénan. Oh, berbeda. Ada bedaja, ada bedelod, oh, ada bedangin, ada bedaung. Gitu. Tuh, sangkalina ada nina Candi Bentar, makiken macelep ke pura, Hah? karena ditu anaké liu ngantré ditu. Ada nak antré? Bentar, bentar dulu ya, bentar dulu ya, bentar. Bentar, gitu. Bentar. Karena jadi bentar, bentar dulu ya. Oh. Padahal liu nak antré ditu. Antré. Nah, besuut gitu, macelep lah ke tengah, jagana iraga ajak Candi Paduraksa. Paduraksa. Paduraksa memadukan raksa. Nah, paduanga to dadi abesik. Apa ditu ada patungné? Apa ada di? Ada patung Boma. Boma. Boma, Boma to melambangkan momo si muka. Oh. Nah, to momoné jelema to Asia ada jumlahné. Oh. Tapi ané paling liu to ada di mua. Di muané paling liu. Di muané paling liu. Oké. Nah, sebelum iraga masuk ke pura, ke tengah to, jang malu momon iraga dadi jelema di sisi, mara macelep ke tengah. Oké. Kenapa jangina patung Boma? Hah? Dadi ké ganti patung Bomané to aji patung tungtung sahur? Tungtung sahur? Sing dadi. Sing dadi. Karena filosofinya sangat dalam. Oké. Momoné i manusa to liu kanti sia jumlahné momoné i manusa. Adi bisa sia. Ané paling liu to ada di mua. Di mua. Ané pertama kalih maring caksundria, dadua di mata momoné manusa. Nyén ngorang matané sing momo. Matané to nak momo gati. Momo. Coba ya pikir, jani iraga ngelah kurenan jetné gedé. Oh. Bén mani ané bangkiangné begbeg luung koné. Oh. Ané betekan batesné gedé demen ningalin, bén nyep ané lengkiang luung tingalin. To momoné i mata. Momoné. To dadua di mata. Oh, oh. Dadua di kuping. Kuping masih momo gati. Adi bisa? Bén nyep makeplok Bagus Wirata suunto ané anak Agung Rompak Sedan koné magending suunto. Ada masuk olah koné Yan Srikandi. Oh. Demen ningwang bén nyep ada gong kebyar koné. Luung koné gamelané, koné ada koné angklung. Luung masih ningwang. To momoné kuping. Kuping lah. Kuping momo dadua kuda betul dadua ya dadua kuda to. Papat. Papat. Ada abesik di bibih. Bibih masih momo gati. Deka iraga tiap hari naar bé céléng. Kali rasa bén nyep iraga naar bé pindang jaan. Bén mani bé siap oké, blayag masuk suoto mengguh lan. To momoné di bibih. Bibih to. Udah semua to jumlahné. Lima. Lima. Ada buin dadua di cunguh. Di cunguh momo. Cunguhné momo gati. Da ya iraga ngadek ané miik-miik demen. Oh. Kadi rasa mabuh ané pengit-pengit demen ngadek. Diolas da ngolok-ngolok semeton ida dané sareng sami nah. Oh. Jani yén semeton ida dané suud ngajeng bé céléng. Oh. 5 hari naar bé céléng nih. Jani bakat seletané. Nah, bakat lantas setelah 5 hari kira-kira entungang apa adekin to seletané? Nah. Nah, coba. Kira-kira. Harus jujur nih. Harus jujur. Sing dadi. Yén sing tepukina jangan lain. Lék bakat dengan Wih, gedé sada. Adekin apa kutang? Jujur, Pak. Oh. Ibu paling jujur. Adekin patut tiang kéto masih, Bu. Kajeng malih. Wih, merasuk sekali ke dalam tubuh. Kéto. To momoné cunguh. Main lah, bener. Sakancan momo to jang malu di sisi. Pada metlek ke pura. Kéto. Oh, berarti cai to jelasang di luar negeri kéto jelasang. Wih, mara orang ini kéto mara ngerti tamu itu anggut-anggut. Wih, yakin bén mani karena lali ke Bali kéto amatné cai. Wih, kéto naoné cai to. Demen atiné. Tarirore, tatarerarera. Iya. Mai-mai makumpul dini ngajak timpal. Bareng-bareng minum-minum, ngalih happy, ngalih happy. Iraga jak makejang dini patuh matimpal, sing ngigunang perbedaan, apa buin misi gengsi, misi gengsi. Bareng-bareng tiba minuman, makedekan, ngalih hiburan. To ingetang, yén maan giliran, apang belah, jani torekan. Tatarero, jang sep, tarero, jang sep, tarero, jang sep, yes, yes, yes. Teriak, yes, yes, teriak, yes, yes. Siapa teriak, yes, yes. Rero. Jang sep, jang sep. Nake aju, kloset, wek, keren. Teriak itu. Tarero. Tarero. Seriang kesek, batis gede. Saturday. Eh, mara ti ora ini. Eh, kenapa? Jangan iraga merokok konvensional ataupun rokok elektrik. Dingeh, ake dingeh MC ni. Rokok apa? Rokok konvensional atau elektrik. Cing aké lén merek rokok nih. Benar, boy. Ini. Biarpun gitu, dia tuh merokok. Oh, gitu? Jangan merokok, karena di sini banyak anak-anak. Mari hargai mereka yang tidak merokok. Berikanlah kebebasan untuk menghirup udara sehat. Iya, deh. Matikan rokok Anda sebelum rokok kematian. Oke, oke, oke. Udah. Udah lu. Oh. Jangan buang sampah sembarangan. Terus? Buanglah di bak sampah. Yén ada bak sampah. Amah kayang potokan itu. Nih jadi sambil mondra sama potokan rokok. Ini mah nguwung-nguwung Bali nih. Di cing awaké di luar negeri, kedasné nak tuutin. Oke. Nah, budaya bersih tuh tuutin tuh. Oh iya, iya, ucap. Luung gati tuh. Lek, lek. Ucekang malu, iya, iya. Jangan lu di kantor. Ah, jangan selet malu. Ucekang, ucekang. Ucekang, ucekang, ucekang. Dia udah bawa gini utang diolas. Heeh. Oh, ya, aku benar nanda tanganin MOU soalnya nih. Oh, gitu. Tidak boleh membuang sampah sembarangan. Ah. Bodoh lé. Oh, ada dekel. Menengen. Uli luar. Uli luar. Oh. Menengen minumané. Wih, mara teka begitu mang minuman, cai. Kéngkén kabaré gitu nake. Oke. Nah, cai nduden gitu. Buang sampah sembarangan. Kadi rasa ten tepuk tiang niki, Pak. Kayak gitu. Di pura ngawag gati ngutang lu, Pak. Oh. Ngutang kresek di pura coba yuk. Masa? Kurnané nyuwun pajegan. Heeh. Ajin pajegané dén 1 juta. Woi. Misi mesesari 2 juta ya. Bener. Nenteng kresek misi canang. Oh. Canangné aturang, kresekné awagina ngutang di pura. Men. Sesari 2 juta ataupun pajegan 1 juta tidak ada gunanya jika kamu masih mengotori yang namanya tempat suci. Manggung. Ada ceng 2 juta mesesari. Harus. Mari ikuti kebersihan yang ada di luar, masih tuh anggo budaya bersih tuh. Menjaga tempat suci gitu. Iya, ciptakan kesehatan, kebersihan di sini di Bali. Oh, berarti sampah ya bemulih. Benar. Kurnané kutang di pura gitu. Kéngkén konsep cai ini nih, cek atuh. Kurnané kutang di pura, kayak pecalangan nangki tanya. Hati awaké. Wah, bagi kehilangan suami niki yang tidak diambil istrinya akan diambil dalam jangka waktu 3 bulan. Wah. Deh, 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 deh. Aké man korting uli pecalang lah ya. Dia gitu. Oh, iya, iya. Mari sama-sama menjaga kebersihan. Betul. Ah, ingat ke pidan. Kéngkén. I maluan tuh. Oh. Tua-tua iraga. Kéngkén. Yén ngaé soroh jaja. Hah? Jajané tinggalin. Jaja apa deh tuh? Sing ada jaja makaput aji plastik. Oh, saja, oh. Sing ada. Tuh hebatnya tua-tua iraga i maluan. Oh. Yén jani kan bui. Saja. Donat makaput plastik. Ah. Lapis makaput plastik. Saja. Ini maluan sih. Ada jaja cerorot makaput aji. Cerorot apa? Ental. Ental. Ada dodol makaput aji. Kulit jagung. Kulit jagung. Ada klepon matatakan aji. Slepak. Nah, ada masih sumping makaput aji. Don biu. Nah, yén to kutang di teba, to menjadi pupuk. Benar. Oh. Nah, jani liunan nganggo plastik, jani suba dikurangi tuh. Oh, pang sing menggunakan sampah plastik, plastik sekali pakai. Ah, ah. Kita setuju kan itu program itu? Gegarang jasa makan. Eh, ane madan jaja Bali. Gegarang sambatan jaja Bali. Sumping jaja Bali. Telepon jaja Bali. Godoh masih jaja Bali. Eh, jaja uli, jaja Bali. Atimus, jaja Bali. Nangka. Masih jaja. Nangka sing nangka. Nangka buah, nangka buah jaja Bali lén. Anggot godoh, nangka jaja Bali. Oh, nah. Aké bisa lo. Keladi. Hah? Jaja Bali. Adi bisa. Anggon godoh, keladi jaja Bali. Tape. Hah? Jaja Bali. Apa tuh? Anggon godoh. Tapi masih jaja Bali. Benar. Penggorengan. Jaja Bali. Anggon godoh. Anggon goreng. Godoh jaja Bali. Suwun, Bang. Aduh, suwun, yo, orang ati sing ngene. Oh, cai sing goreng, sing godoh. Coba, coba, coba. Melang-melang nak. Enaké cai ngomong. Kéngkén. Cuma ngomong ngoréng godoh dong. Aluh gati ya begitu ke 100 nih, Dang. Tapi aké bangga. Bangga, ya? Bangga gati iraga ngoyong di Bali. Nak bén iraga ngidang nganggo bahasa Bali. Betul. Bahasa Bali. Ah, mangkin cerik-ceriké. Hah? Pelajahin ento ané madan bahasa Bali. Oh, harus belajar. Nyak to bahasa Bali alus, nyak to bahasa Bali madya, bahasa Bali kasar. Betul. Dija cocok patut anggo pelajahin. Oh, pelajahin. Ah, pang sing cara icang nyesel. Nyesel, ya? Nyesel karena i maluan. Oh. Nah, icang maan ada kejadian. Kejadian, ya, kan? Kejadian karena sing bisa nganggo bahasa Bali alus. Oh. Awaké orahina nyopirin nak lingsir. Orahina nyopirin Ratu Pranda, coba pikir. Wah, kayak. Aké orahina sedangkan bahasa Bali alus sing bisa. Bener. Wih, makendah gati awaké. Makendah? Kanti masesangi awaké di rong telu. Masesangi? Mada ya Ratu pang sing ngomong jak awaké. Yén kanti ngomong Ratu, aké apa anggo nyautin? Masesangi tipat kelanan kanti awaké to. Pang sing ngomong deh Ratu jak icang to juga sing ngatuin Ratu to. Oh. Ngatuin ngaba mobil. Oh, iya. Pas, Bu. Dol, atuin sep Ratu, jak Ratu Pranda Istri. Oh. Ke griya, kéto. Oh. Wih, étéh-étéh ba menék to. Kejang to. Ratu Pranda Istri ba munggah. Oh. Ratu Pranda lanang ba munggah. Ba munggah. Né, perjalanan ba icang né. Sret, nyopir ba mada, ba acep di rong telu né. Sret. Kokoan Ratu. Nah. Jani ba gandén né kan ngomong lah kan Ratu. Kéto kan duwé. Heeh. Sajaan, Bu. Oh. Ning, Ning. Cening ring dija meneng kétang awaké. Niki né aké makeneh, né meneng kangin apa meneng kauh? Iya. Berpikir otaké, Mas. Sing makan, Bang. Oh. Meneng apa orang nah? Ini meneng kangin, meneng kauh to. Ngelah aké daya dadakan, gitu. Aget awaké ngoyong di Buleleng. Oh. Inget jak nyamané di Bengkala. Oh. Joko kéné yang nyautin. Mbah. Oh. Wih, langsung ngilu to pada Ratu Pranda, Ratu Pranda Istri. Oh. Demen deh nak metakon, nak kolok anaké kéné. Usu-usu ini kena sakit deh. Oh. Pedalem panjaké kolok, kéné kena sakit deh. Oh. Mara kéné kena awaké. Wih, langsung dadi nak déwa. Oh, dadi déwa. Wih, siapa langsung kéné nasib langsung dadi nak déwa. Oh, déwa yang nggak sana gitu. Sing menék derajaté gitu. Oh, sing ada gitu. Sing. Sayang anggo, jangan. Oh, gitu kéné anggo, jangan. Oh, pedalem kolok panjaké kéné. Ih, ngelah daya dadakan. Gitu. Oh, ba makelo nyopir, ba makelo kadang. Aduh. Terus, ya. Ayo, ngelah daya ké. Heeh. Nah, lantas. Apa yuk? Bahasa Baliné kiap. Kiap, padem, padem. Ah, sing kéné. Alus, ah. Arit, arit. Ah, arit. Arit. Arip, arip. Arip. Oh, arip. Arip, arip, arip. Arip. Arip ra ratu. Oh, oh. Sirep ratu. Oh. Ini kadang-kadang di gelap sing kaliang telegongan to. Oh. Betul, kaliang telegongan. Belanda ada yang ada kenal nih Udin. Oh, pasti. Jalan lurus sih, Bang. Set. Adi ngelah kena awaké cicing. Né binyem awaké neked di muka di griya, yang kena carané ngomong kena ké. Oh. Coba pikir kéné carané. Wis ada apa? Bapak lakar ke griya, kencotang ti ngerem jak awaké. Uli kecepatan 100 dadi 20 kilometer per jam to. Wih. Seret dadi mau takonin kepala délé aja nih aja. Oh, keken kecepatan motor yang ngerem langsung. Gas. Gue kadang, wih, bangun Ratu. Wih, saja nak liu di kuluké dini. Yé, saget beneken. Ah. Ngalang di, wah, hu, hu, ha, hu. Yé, saget beneken. Oh. Nah, betunang jak icang étéh-étéh né be. Be, be, kejang. Celepang suba, kejang. Nah, menék Ratu munggah ke kamar. Oh. Nah, pun neked di kamar, mulih lantas aké. Bén ngucap lagan jak Ratu. Adi metakon Ratu jak awaké. Kéngkén jak icang, jak Ratu. Ning, ajeng lu, maem, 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 lu. Adi belog gati awaké, cai. Kéngkén, kéngkén. Jog sapin déwéké kolok, cai. Mana? Malah kéné, bu Ratu bebedak di masalah. Aduh. Mana suruh ngomong gitu langsung keblengah ya, aduh, gitu. Wih. Langsung 100 pleb mundur. Sakala. Sajan to, Cai. Uli jani bakti melajahin, pasti melajahin bahasa Inggris deh. Ah. Bahasa Bali harus kepelajahin. Iya, iya, iya. Sakala jadi bedik-bedik di sila. Oh, gitu. Gitu. Penting kan itu bahasa Bali. Oh, demen kan ada nih icang gitu. Iya. Oh, ya nyak begitu melajah kan luwung, Cai. Wih, sajan. Wih. Cara cai ini jani. Iya, iya. Ngajegang budaya Bali. Benar. Nah, tingalin lagi. Apanya tingalin? Apa yang ada di pesta kesenian Bali? Benar. Iya. Gamelan apa tuh? Oh. Suling apa tuh? Iya. Cai apa tuh? Gitar. Né sing cocok. Oh, gitu? Heeh, yén pang cocok, cai gamelan suling apa, cocok. Nah, tapi aké ngaba barang mai ada suksemané masih. Apa sukseman gitaré? Iya, coba peték senar gitaré kuda lioné. Nem. Dalam diri manusia ada enam musuh, ané madan sad ripu, pang ci nawang. Kama maha loba mada matsarya iri ati tekén timpal. Mabuk-mabukan tuh ada dalam diri manusia. Yang tidak pernah bisa hilang. Bagaimana sekarang kita mengendalikan sifat-sifat tersebut? Bagus. Wow. Né mara hebat né. Ah, ini icang matakon jak cai. Bén cai matakon jak aké? Ah. Kéngkén dong. Ci nawang sing patung Déwi Saraswati? Tawang. Apa dah abang senjatané coba, Cék? Ah, ada jalan dong. Cék. Nah, tuh. Nah, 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 tuh, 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 tuh. Ah, Déwi Saraswati yang di sekolah tuh, oh, tuh ada ngaba genitri. Genitri. Nah, ada ngaba tunjung. Benar. Ada ngaba keropak. Ada ngaba rebab. Rebab. Oh. Sejenis dengan gitar. Ah. Oh. Patuh katé tak gitar kan? Iya, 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 iya. Coba bayangkan. Oh. Yén Déwi Saraswati ngaba réong ya né. Woi. Disempak bangkiang Déwi Saraswati itu. Saya sadar. Ibu awak ati ngomong. Saya patungné, patungné, oh, patungné, patung, iya, betul, betul. Oh, yén patungné bes mano. Itu tinggalin dekorasi itu. Coba réong di dua gangsu tamu. Oh, iya. Sing empak. Ya, tapi nak tuh dong Déwi Saraswati tuh. Oh, nah, biola apa ada tuh? Oh, biola. Oh, oh. Bisa kita main tuh. Hah? Senar sing bisi. Terus aja empak ya, bes bano. Oh, bes bano. Oh, aja kalau rebab apa ada? Rebab apa ada? Oh, iya, iya. Makanya ada suksemané, Mas. Oh, gitu. Di Bali itu, makanya cai lekad nganggon suksema. Iya. Makanya ada banten. Nah, cara cai jadi modelnya cai megaé jumah. Benar. Icang megaé keluar tuh nak suba ada sikotné. Maksudnya? Nah, ayo umpamanya cai dot nawang kéngkén hidup cai di maluan. Buin apa dot apa mungkin ada pelih cai maluan, ada utang konén mabayah. Benar. Tuh di kalender Bali ya, Lé. Oh, gitu. Kalender Bali. Nah, di kalender Bali tuh ada. Oh, saja nama kejang ada di situ. Nah, itu ada pauku pelekadan cai ini ada di situ. Rainan ada di situ. Rainan ada di situ. Oh. Ah, di situ lengkap. Wih. Tuh apa lu? Wih, cicing. Cicing ada sepel kayak naon kalendernya di temboknya nak kejang nak. Kalender portable. Oh, tadi apa ilah-ilah? Tadi. Tadi. Ah, di itu ada. Oh. Wuku pelekadan cai ini ada. Oh. Nah, kenapa cai apa ala cai ini di itu tinggalin? Oh, di kalender ada. Oh, sekancan rainan ada, sekancan rainan di lengkap ada. Oh. Galungan Kuningan Pagalusi Saraswati Purnama Purnama di lengkap. Sudah mau dupel ada, dupel kandang, dupel kandang Pagalusi Nyepi dan lain sebagainya ada di situ. Ada, lengkap ada. Oh, iya, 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 betul. Wuku masih ada. Wuku. Sintel ada mungkin kelantik tahu gumbreng warigo luwangi susah nulap rambakan balu wuku wayang cemplong ada sini. Wayang cemplong misi kéngkén. Wayang Klau Jukut Unes. Eh. Seduk bahasa. Wayang Klau Jukut Watu Gunung. Ada. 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 Iya, iya, iya. Men, né cara cai apa téh wuku cai né? Icang. Ah. Sakali icang sukses cara jani, Hah? Nawang wacakan wuku icang. Oh, nawang. Wuku zaman now. Apa tuh? Samsung. Samsung. Oh, anak nasi beten biasa dulu. Cicing sungsang, ada Samsung. Sungsang, sungsang. Coba, Cang. Wuku sungsang. Oh, oh, ini dewané. Dewanya Gana. Nyén? Gana. Nyén Gana. Ganesha. Nyén, nyén, nyén. Ganesha. Tawang ci Ganesha? Hah? Dewa pendidikan, anak dari Betara Siwa. Icang langsung maan penganugerahan Dewa Ganesha tuh. Sangkali icang dua ngomong cara jadi keluar negeri dan akhirnya icang lah dewané tuh. Dia cai nyembah Ganesha, akhirnya lah dewané tuh. Hah? Tawang ci. Ganesha dewané icang. Ganesha. Langsung anak Betara Siwa maan penganugerahan tuh. Suka marah dan gelap jika pulsa listriknya habis. Ah, di token listrik lah. Dan beli maju, beli maju. Oh. Sifatnya murah hati. Ah, tepuk busan icang. Oke. Bagi-bagi hadiah murah hati icang. Ikhlas? Ikhlas ada main lagi sih. Dan suka dipuji. Nah, dipuji sedikit sih masalah lah. Tabiat manusia. Burungnya kukur. Cukur, Bu. Pak, jero. Bu, jero. Sing ketemu ini tuh. Ada kukur. Ada lihat, lihat, Cang. Hari buruk. Woi, hari buruk, hari baik kena lagi. Apa sih kena alané? Hari buruk. Oh. Apa dia tuh? Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Men Sabtu Minggu? Termasuk juga hari buruk. Ada ngerapel hari buruk, Cang. Nih, nih. Ada tetebusané tuh. Pang sing kena alané né, né kelidin. Oh, ada. Ada tetebusané. Oh. Icang bemayah tuntas tuh. Oh. Bacaan tetebusané apa? Caru ayam biing. Oh? Dengan tipat pelecing. Jangan bahasa kables nih, beda deh. Lah, maju. ayam biing dengan tipat gong duang barung. Segehan manca warna. Eh, jumah sing perlu ngaé banten, liu manca warnané pragat. Pengayatannya di rong telu. Sing perlu ilah-ilah ngalih pura, di rong telu ngayah bicang. Tata letak banten dan pemangkunya haruslah nyungsang. Alias mabalik. Kaki di kepala, kepala di kaki. Né awaké bin mani ngolemin jero mangku matakon lalu. Apa takon? Jero, jero, jero kayun salto gitu. Si salto. Yén kayun salto, marto nang ngadepang gitu. Berarti mangkun cainé di Jakarta. Peter Pan mangkun cainé. Kaki di kepala, kepala sekolah. Udah gedé ya. Itu dalam hati. Nén, nén. Maksudnya? Lalu, lalu bacangé ukon iya apa? Adi sakali jumah dari pemabuk ya. Oh. Apa ukon iya? Ukon ada nih. Baca, baca dulu. Balih. Apa? Perang bakat. Pas perang bakat icang waduh. Sisan rudalé main mencepol. Coba aja. Ayo, bacang. Ukon iya, bacang. Dewanya Bisma. Nyet? Bisma. Hei, nawang cai Bisma. Bisma adalah seorang penasehat. Kenapa nak? Ciciu, ciciu, ciciu. Sing kéngkén tuh ican olah betaran. Bisma diolah sih. Pemikirannya pandai dan pintar mengatur strategi. Ada acara PKB ini? Si dekorasi cang, si konsumsi cang, si kesenian cang. Nénék ngatur, dia jadi Bisma. Sifatnya tidak sombong. Weh, langsung undul nasi. Mara busan gorokané serem adi. Si dekorasi cang, si konsumsi cang. Makejang ning ngatur, mara tidak sombong. Si cocok si panakné Bisma. Misi tulisannya di Si cocok. Bacang gue. Suka menolong. Benar. Dan gemar menarik tabungan. Sangkala mau cai sing apa ya nih? Burungnya elang. Wih. Matanya hilang. Hah? Sayapnya hilang. Loh. Nggak bisa terbang. Antem nas nih. Saya akan maju cicing ini. Canda nih, non. Hari baik. Hari baik nih. Nen, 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 cai. Mara awaké kuwi mara di kuli luar jok hari buruk. Mara ya hari baik, cai meseke, cai. Eh, ucapan di kalender begitu baca, Den. Ayo. Hari baik. Ah, di uang. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Makejang baik. Baik untuk tidak keluar dari kamar. Alah. Moyong cai makemit cai jumah lé. Aduh, bisa gitu. Karena situasi di luar kamar dapat mengancam keselamatan Anda. Oh, ya, saya Tawang, kan tawang Bisma, cai. Oh. Ento hati-hati mesu nu, cai. Ih, oh, pada mana? Cicu, cicu, cicu. Terus ada mesu, oh, gitu. Saya ada mesu. Mana apa, Ben? Umurnya panjang. Wih, agak ganti, cai. Kematiannya perlahan tapi pasti. Wih. Bisma nak tawangé déwékné kan ngalahin tuh. Oh, ada cari gelem kubus dingin. Bén menék, bén turun dah sarang. Faktor kematiannya apa ngeranang tuh? Amah léak. Wih. Teka-teka dong sini. Murah tuh, cai. Dan kurang tidur. Ini agak teratur, aké bobok. Dan sekali bobok tidak bisa bangun untuk selamanya. Alias game over, cai. Aduh. Ci kan ada tetebusannya. Ada tetebusannya, coba aja tetebusannya. Ada, ada, masih ada. Ada, ada. Ada. Apa dah? Tetebusannya. Oh. Melukat dengan klungah nyoh mesawang gading. Dini oké ngidih nyuh gading, klung keranjang, man. Adi élah itu, di. Nggak polos. Tuh, dia melukat tuh, Den. Banten suci asoroh. Apa, Dik? Asoroh terek. Wah. Cicing. Di wah lu. Asoroh terek do, liu do. Ini kudang tukang banten aké undang nih. Nih, Pak, ini bacang, ayo bacang. Canang sari dengan sesari 2.000 rupiah. Oh, pasang surut cari ya pasih. Oh. Win deko, win endep, win deko, win endep, win deko, win endep. Di Bali mau biasa mau ya, dia ada nih. Dan beras 3 ton. Wah, iya, pas tengah di sana. Di Bali lah mau biasa mau ya, gitu, pasang surut cari ya pasih. Oh. Ben deko, ben endep, ben deko, ben endep, ben deko, ben endep. Mau biasa di Bali mau ya, gitu. Weh, rasanya pas tsunami itu degah ini. Sebelum ton, cai. Dan yang terakhir, dipuput oleh Anda sendiri. Awaké sing ngolemin jero mangku, padidi ngayabang 100 ton, 200 ton, icang siap ajak baas. Yang disaksikan langsung oleh Ida Pandita se-Bali, Ketua PHDI Bali, dan Presiden Republik Indomaret. Ini canen nih. Presiden, belar kaki cai. Aku, leh honor konen bakat 3 ton beli baas, oke. Ini jelek bayu lu, cai. Ini sangat tangga gati, dah, oh, gitu. Nah, heeh. Dengan wejangan ada itu. Aduh. Jalan jani, noh, saling badi cecimpedan. Wah. Apa ento? Tole-tole mangejohan. Kuping, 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 kuping. Apa ento? Yening cekuk kajeng nitin. Anak minum caratan. Adi anak minum caratan. Anak minum nganggo caratan. Ah, bener. Jalan jani saling badi cecimpedan. Apa ento jedak gedung, ledak gedung, kita uyut sabilang petang. Lentang, lenting, ting, ting, ting. Botolan gelas mepalu. Nano biru punya. Di nano biru punya. Lah, naké ngaé gending naké. Jalan jani saling badi cecimpedan. Apa ento? Korék-korék mangejohan. Ayo, ayo bisa. Korék-korék mangejohan. Ayo. Ayo. Ada bisa, Nyen? Ayo. Apa ento? Korék-korék mangejohan. Ayo. Nah. Wih. Apa ento? Korék-korék mangejohan. Anak nyampat. Ayo. Apa? Anak nyampat. Salah. Aduh, salah. Sing anak nyampat jawabané. Nyampat, nyampat. Tusing. Men. Anak kilangan korék. Aduh, anak kilangan korék. Akhir lah koréké. Cai nyemak, cai ngejoang-ngejoang kok lain. Kan korék-korék akhirnya ngejoang, ayo apa korék akhirnya? Aduh, salah. Korék-korék mangejohan. Oh, bicara korék-korék. Dia. Apa, apa, dia, apa, dia? Baris awaké. Langsung, langsung. Nah, gas, gas, gas. Ngapa, ngapa? Oke, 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 oke. Oke. Iya, makasih, makasih. Makasih. Yo, beli nasi, beli nasi. Ya dong. Geng, kabar. Weh, celaka tidur. Wih, oleh-oleh apa ada dong? Waduh. Tenang. Ah, pidan uling mara, cai. Adi pidan uling mara, pidan teka. Ah, kéto maksud. Mara teka, mara busanné nyebut. Mara. Mara jemput. Wih, bibi di pangkati menjemput kéto dah ija dah magaé. Icang di kapal magaé dong. Oh, mata di kapal kati menjemput, tinggal menék mobil, cai uli Ubung mai nengken suba. Terus sing kapal Badung nih sing kapal luar negeri. Hah? Kapal luar negeri, kapal laut. Oh, kapal laut. Oh, Dadong tambah cantik jadi nak. Oh, wih. Nganggo kacamata. Beda penampilan. Nyegegang Dadong. Wih, diolas gati nah. Betinggalin dengan lurungnya jadi apa? Asal ada yang ngetarang kacamata Dadongnya langsung kerimutan mata Dadong. Ada kerimutan kéngkén? Kedeg basang Dadongé. Jak nyén. Blug-blug jak dokteré nawang. Maksud Dadongé? Ipuan kan sakit matan Dadongé. Bener. Kepreksanglah ke dokter. Oh. Nang ke di dokter ada orang +1 awak. Men terus? Tundénlah Dadong ke optik. Optik. Kamu Dadong ke optik. Naik aja. Oh. Oh, oh. Nang ke di optik -1,5 Dadong. Berarti alatnya rusak. Oh, bisa. Alatnya rusak tuh. Coba Dadong sing ngerti. Ke dokter. Oh, dokter. Periksa. Orangnya +1. +1. Oh. Begitu tundénnya ke optik, nang ke di optik -1,5 Dadong. Saya coba cek, coba, coba, lu coba. Coba cek, coba. Plus nih, tinggalin lu. Oh, benar deh dong. Hah? Plus nih. Oh, kacané plus. Momen? Awaké -1,5 juta beli kacané itu. Wih, jadi nyakitin kéné ngomongné. Wih, sajaan min. Wih. Gila kacamatané plus. Ah. Nah. Nyai cang mayain tuh. Ah, jangan aman dong. Oh, berarti aman. Yén setelah beli kacané ini, sing kabur peninggalannya dong. Sing, matan dadongé tilem ya. Maksudnya? Oh ya, kapur sing kebo mai laku dong lain, bakat itu bakat tepung. Kéné bahasa berdua bengkungan ya betul sih. Uji Dok, aku. Dok, kéto dadong aku nih. Oh. Seger dong, seger. Wih, seger dong, suba dadong gerimutan pada basangé. Gerimutané kéngkén? Muda bakat pada melok-melok, pocol gati awaké pidan dadi pedagang sukses jumah. Sing, adanya pidan dadong kan medagang. Ya memang sukses dadong medagang. Wih, laris gati dagangan dadong nih. Bener, jadi dini kita dagang dini ada muka UMKM dini. Aja dong. Dadong doté kan mai milu medagang uli. Bener. Lah, cucué kan dini dak kalah kejang dagangané jak dadong. Adi bisa kalah? Bisa dagangan dadongé paling laris dini nawang. Berérong dadongé apa mai lo? Adi bani zaman jani ngubuh berérong. Men. Dadong memiliki trik khusus menjadi pedagang yang sukses, pang cai tahu. Lah, trik khusus? Ada triknya tuh, pang nyak lais dagang. Orain dadong-dadong dini, ibu-ibu dini, nyén nawang dini medagang, ibu-ibu, bapak-bapak, orain. Bagi-bagi resep dong, bagi-bagi resep. Resep cara berdagang biar sukses. Pang sukses. Oh, bagi resep. Oh, nah, dadi pang uli Buleleng, pang liu lais masih dini. Benar dong. Ibu-ibu pedagang wénten riki nggih. Nah, mangkin dadong bagi-bagi resep. Apang nyak nika dagangan ibu-ibu lais nika kuncinya terletak pada barang kurnané, ibu-ibu. Oke, wah. Nah, teknik. Aduh, aduh, gitu-gitu dong. Nah, dikit mu koné ci bagi-bagi resep, nak resep keluarga dadong itu. Terus kena ngorain nah. Mémén dadongé ngorain. Kéngkén koné? Kéné yang ajak mémén dadongé. Oh. Ayu, ayu, yén cai kondén medagang, semengan gati men nyai bangun. Sekondén dagang, semengan bangun. Kebetang malu barang kurnané. Oh. Yén marep kangin tenasné medem, bedangin nyai medagang. Kéngkén? Pasti lais. Coba ya, dadong. Mara waré né kéto langsung kecoba ya, dadong. Oh. Bén manéné sekondén medagang, das lemahé dadong bangun. Oh. Kebetang malu barang kakin cainé seret. Ketapler. Nah, nah, nah. Melihat kija tenasné dong. Marep kelod nasné medem. Terus? Langsung bedelod dadong medagang. Oh. Kondén 5 menit dadong buka dagangan, berlangsung telah dagangan dadong. Telah dagangan. Cuma 5 menit. Ini mara luung nih. Nah, mara hari pertama. Hari berikutnya. Bén manéné bén kungkabang ya dadong. Oh. Seret. Ketapler. Wih, melihat kija tenasé kaki tuh dong. Marep kauh nasné medem. Terus jum dagang. Bedauh dadong medagang. Oh. Bener. 3 juta, 4 juta, bati dén tuh dah. Oh, kéto koné carané medagang, pang énggal lais. Heeh. Bén mani lantas marung kabang seret, kedabler, melihat menék tenasné kaki nih dah. Dija lah dong laku medagang nih. Nah. Oh. Tadi kedék dong. Tadi kedék. Ingat. Libur bedadong medagang. Libur bisa. Ada bisa masih ikut libur. Tiap hari lah ada menék terus libur kan. Kan to malu kencané. Nih, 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 nih. Sekarang, sekarang, sekarang. Nih, nih, barang apa nih? Barang apa nih? Barang apa nih? Kedis. Kedis apa? Kedis pumlor. Oh, kedis. Kedis. Kakin cainé kan ngelah kedis jumah. Oh. Nah. Peteng-peteng pang nyak medem kedisné kribengina aji kain. Oh. Tuh, dadong ungkabang mani semengan. Oh. Yén marep kangin nasné medem, bedangin dadong medagang. Oh. Yén marep menék nasné medem, tuadéné gelem kedis kakin cainé. Oh. Tuh, malu dadong kencanin pang sing bangké. Oh, kedis. Oh, kedis, dadong. Rondas awaké. Jadi aja ke magening nostalgia tuh dong. Wah, aja. Masih dadong ngasih cerik ngeningang icang terus. Aja, aja, aja. Hah? Laguné maluan nih, Mas. Dadi, dadi, dadi lagu apa iseng nih, Cang, dong? Kéné, kéné gendeng nih, kéné. Kéné, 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 kéné. Kéné, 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 kéné. Aneh. Ah. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Kata dokang pada girang yo macanda. Bungkek, kek, bungkek, bungkek, kek, bungkek. Dingin pesan awak tiangé ngetor, awak tiangé ngetor. Nyemak saput pojok tali tur bersari. Tungkek, kek, tungkek, tungkek, kek, tungkek. Enggak. Apang nyak seviral pang cari di TikTok, TikTok gitu. Viral, viral, viral. Viral. Ané selegenti, selegenti itu. Selegenti begini? Heeh. Ah, bareng-bareng begini. Ah, ayo, oke, oke. Oh, pang cara metiktokan itu. Ah, tadi, tadi. Dadong. Dadong dija? Ah, di, di, di. Dini, nah, yuk. Sik, welu, lep. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Magrudugan, peteng bulan ujan bales magrudugan. Magrudugan kata dongkang, pada girang yo macanda. Tungkek, kek, tungkek. pesan. Awak tiangé ngetor. Awak tiangé ngetor. Nyemak saput. Pojok Bali Durmasari. Aku kek, kek, ku kek, ka, ku kek, kek, ku kek. Petang bulan hujan bales magrudugan. Terus lanjut. Lanjut. Nah, lu. Oké. Né awaké di bagian gopong tungké deh, Pak. Men maksudnya kayak gini. Dadong pang magending masih milu naké. Oh, dadong malu, dadong malu, dadong malu, dadong malu, dadong malu. Lagu dadongé angon. Kak. La. La, la, la. La, la. La. Oh, oh. Né awaké magending apa nartabia? Kéngkén. Adi lalah, lalah, lalah. Pendidikan lalah, guru lalah, lalah, ya. Nyampang né, oh, lah, awaké jaket lu né, né. Ada né, raga jani nak né dalam acara PKB. Benar. Sebenarnya balik PKB né. Minyak orang karena ada acara apa né? Malah ada bali-balian. Acara bali-balian di Banjaré. Bintang tamu né. Ada Bagus Wirata. Seken. Seken. Oh, sayang. Penjep né. Oh, full band. Si. Man. Solo, Kang Wak. Akustik. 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 Wow. Oke. Karena niki menimpal Pak, yang Bagus Wirata. Ya. Niki. Ini ada ke ya? Benjap, benjap, bro. Oh, ada Bagus Wirata. Sebelum itu ada masih joget. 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 Dan tari-tarian ada. Tari-tarian ada. Ada tari-tarian. Tari-tarian ada. Ada pang ngajegang seni budaya Bali. Tuh, ngajegang Bali, tari-tarian. Sekancan tari bakat. Oh, gitu. Maké sakala tawang tarian ini karena icang meman melajahin tari-tarian. Iya, kalau maan masuk sanggar. Oh, gitu. Maksudnya cai bisa ngigel gitu. Bisa né ngigel, né ngigel, né ngigel. Bisa, anak Bali harus nawang. Dadong sing ngugu. Saya bisa. Amun to ngaturang ayah jak pepat pasti dadong né ngigel, tai tetan ngigel jak telu. Iya, tapi kan icang ngerti dong, bang ané dot-dot ngayah deh, icang asingnya. Nah, begitu pasti bungut-bungutnya cai ketes ya dadong nah. Dadi tes silakan. Coba, coba tebak nih. Sekancan tarian icang bakat dong. Tari apa nih, Dong? Jen, jen. Baris tunggal nedeng ngupek lantang. Baris tunggal. Kéngkén igelné? Kéné igelné. Betul lah, betul. 100 untuk cai. Harus sama. Ada beli ucing aja ini. Icang ini? Cén, cén. Nah, tari apa nih? Cén. Nah, apa tuh? Tari wirausaha. Ané ngapa tombak? Wirayuda. Oh, Wirayuda. Kéngkén igelné? Kéné igelné. 500 untuk. Kondén cai. Oh, jani. Tari apa nih? Cek. Nih, ben aluan. Apa tuh? Asal bukannya ke PKN 5 nih tari jauh, bener. Jauh. Jauh kan? Panyembrama. Panyembrama. Ini lima. Kini kali dong. Kini, kini. Kini kali. Ah, coba, coba. Kéngkén, kéngkén dong. Kéngkén dong, San, panyembramané. Panyembramané kepleset. Oh. Kokorné nagih ulung. Panyembrama nagih ulung. Jauh. Belum atuh sing nawang tari-tarian, cai. Cai mau bilang paling blogo bilang di sana. Sing nawang lah, nih, nih, nih. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Kebyar duduk. Kéngkén igelé. Kéné igelé. Wah, di luar. Sangkal oleh latihan, cai medem. Itu beradanya. Nah, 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 jongos. Hah? Benar? 200 untuk. Sini, sini. Tinggal ini, tinggal ini. Hah? Apa tuh? Topeng. 300 untuk saya. Eh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dong, icang nawang tari topeng. Yén tari topeng sing kanti amoné tegas sabutné dong. Dija maan sikut. Topeng nedeng ngupek lantang. Hah, coba, coba, coba. Kéné igelé. Betepuk ati akin awang tari topeng. Yén tari topeng paling sing amoné tegas sabutné. Yén cendrawasih karena ya kedis makampit, mara cocok tegeh. Ija maan sikut. Ané ngigel topeng anak cenik. Oh. Nyilih pakaian sikné orang dewasa. Oh. Apang sing mapait sabutné teguangan ing tingang. Seret. Nah. Sing mapait. Ah. Topeng ini nyilih sabut itu. Oh. Eh, cicing topeng sing memodal. Tapi nyilih sabut anak dewasa. Saya, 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 saya nih. Hah? Apa? Mek miraluan. Apa tuh? Pocok putih mesu. Apa tuh? Anomen. Anoman. Oh, Anoman. Nah. Runa Jaya. Dikedo kacung nih dong. Kéné. Eh, coba. Oh, cek nih. Sing nawang barang sewaan nih. Barang sewaan. Nyewa di Sukawati lagi kita kutang. Adi jemak ke peti. Men ada ngentungan lo. Anak mulep isi kéto igelné misi ngentungan ke peti. Wah, cai belog ati, cai ada duduk ke anaknya. Anak mulep kéto. Notane bon mesti ngenang tuh. Dot nawang igel sekené. Nah. Kéné igelné nih. Cai, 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 cai. Aduh, ini. Nih, waduh, aduh, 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 aduh. Balik, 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 balik. Ya, itulah persembahan dari Sanggar Arik. Wow. Oke, luar biasa. Semeton sareng sami sané masih di sini karena sesaat lagi benjap akan ada Bagus Wirata. Nah, sebelum Bagus Wirata, kita akan hadirkan joged dulu, nggih. Biar kita bersama-sama di sini bisa beriang gembira niki, nggih. Né wantiang aké jani. Wih. Harus kéto raga Bali-Bali ya, cai. Wéh, bisa ngaba arak kéto. Eh, bedik-bedik anaké nah. Hah? Bedik-bedik anaké. Yén minum kan suba ada takaranné. Oh. Yén cepok Eka Padmasari. Oh. Pindo Dwi Martani. Oh. Dah sampai pang 10 nyan lenga-lengoan nyanan. Oh, jadi kadang ada hiburan anaké ping 12 kamar nih. Aduh, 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 bedik-bedik kan. Oh, gitu. Takar, takar, takar. Oh, nah, takar. Dah sampai emosi. Saja. Pemain jadi raga mau paling apa nih, joget jadi. Joget. Nah. Itu dulu kita ke joget deh. Buat ke joget deh. Iya. Nah, dia bareng-bareng raga mau kena masih. Nah. Kadang kan dibujuk lagi, lan, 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 lan. Nah, ini laku, ini laku. Nah, tertib nah, tertib nah. Oke, oke. Terus pengibing niki, sira mandan dados niki. Nggih, silakan. Yang penting tertib niki ngibingnya malih bos, eh. Iya. Turun, turun, turun. Dek, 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 dek. Duduk, duduk, duduk. Woi, kalau kaki berjalan. Sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Biasa ya, joget lemah lalu ya. Iya. Nah, udah kawan, oke, oke. Hah? Wah, sakit kan? Mall kan joget ini. Iya. Woi. Wih, nengeng ati matané nih. Oh. Menurut bapak-bapak, saya ngajak ibu, dados ibu, ibu, saya ngajak belanja lu, Bang. Nggih. Ngajak belanja kan, kan udah. Bapaknya Bang Dini gitu maksudnya. Wah. Bebas udah begitu. Wih. Kalau kamu nonton dagang, oh, matan kéné nih. Ah, matan taksi nih. Matan kedising. Wih, kéné naoné di Bali, yo. Kéné hiburan aja. Ada dari pergaulan. Oh. Ada. Yang penting tertib, ya, kan? Ya, yuk, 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 yuk. Oke, udah, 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 udah. Asik. Ah. Udah, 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 udah. Cepat, ceketeng, teng, pak. Terus, terus, terus. Asik, terus, terus, terus. Nah, nah, nah. Nah. Woi, asik. Iya, langsung. Tepuk tangan, tepuk tangan bagi Bang. Iya. Bagus, bagus. Ternyata Rejang Rantang tuh niki. Weh, semangat ibu, kalah, oh, kalah, oh, jogetnya. Ah. Oh, ini mana nih, Bu? Dia nggak boleh lenceng, kalau bola. Apa training anak-anak nih? Oh, training. Saya dulu training dewe ya nih. Hei. Cang. Iya, mah, harus di training. Nah. Dia kurang ada sing bani. Asik. Wah, manis deh. Cok. Iya. Iya, betul. Iya. Luar biasa. Terus, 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 yang mau, terus. Panjang, panjang, panjang. Ya. Woi. No. No. Ini paksa nih ngelem nih. Woi. Asli paksa. Apa paksi? Goak, goak nih, goak. Goak, goak. Eh, nyelem, goak. Wih. Ah. Sini, sini, sini. Mau aku minum air. Iya, matur suksma, Bli. Sini, mana? Sini, mana? Suksma, ya. Oke. Oke. Pak, Pak, Pak. Coba, coba, coba. Apa tadi? Main apa? Main apa? Ada kurang. Sing mana ada kurang, sing mana? Ada kurang nih. Cewek, siapa, cewek? Ah, ya salah, malu, malu tadi. Ah. Tadi, tadi. Tadi. Terus. Belakang, belakang, belakang itu di atas. Terus. Panggung gede aja. Ah, ayo, Li, Li, Li. Ah. Itu malu kan, malu. Iya, Sinton pergi ke pasar. Woi, iklan kapal nih. Iya. Oh, Bang Kete. Apa cara jenis tutu sing ibu? Itu, itu. Sing itu. Hah? Ah. Wuh. Nah, santai, santai. Eh, itu gitu ngibe. Eh, nah, nanti. Sabar, sabar, lu sabar. Eh, resem ngati. Nah, sabar, sabar. Sing agresif. Mat. Pak agresif lagi nonton. Sing punya, sing, sing. Eh, sing punya, sing punya. Ah, kita lagi. Iya, apa udah? Woi. Eh, cai. Adi bener kéné, cai. Woi, mesing baang cai ngibing, adi punya kéné cai ngibing. Ih. Sing dadi jorok atau sing dadi? Kurnan sing bareng. Panak sing bareng. Kesempatan ada. Eh. Kocok nasi joget kasasek dulu. Aduh, deh, diolas deh. Diolas tuh cai sing mana? Budaya Bali ini tuh sampai ngena tuh soro tuh cai di munggah lantas di FB Pro. Oleh-oleh dia. Saya tuh kayak nasi. Citrané jelék. Bener. Cai masih punya, cai ngibing, cai. Sing dadi kéto. Sing dadi kéto. Hargai dong wanita. Bener. Apa tawang teman ini? Cai sing ngargain kasih cai. Sing masuk cai ini, ha? Cicing. Eh, namanya cai awaké cai. Lebang lu, lebang lu, lebang lu. Aduh, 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 apa ya? Aduh, Nes. Asli. Eh. Aduh. Sadar dalam joget ini. Asli perawan. Iya, ada. Eh, cicing. Nah. Eh. Wih. Apa? Bener ngeres pisan cai. Cicing iselem bakal kambing. Kok tenang sekali. Cai sangkala. Enak-enak kéto cai. Kéngkén maksud cai ah. Adi yang lekang joget kéto. Maksud cai kéngkén? Hah? Aduh, aduh, waktu aja kesempatan. Dia kéto cai pura-pura punya cai, ngomong kesempatan ganti cai seneng mana kéngkén? Sabar, sabar, sabar. Wih. Ya kéné unduké ini situasi masih kondusif nih. Sini, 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 mana kéné? Maksud cai kéngkén urusan. Aduh, men cai tuh kayak wong sendiri. Eh, pasang rugi sih ngundang joget. Eh, pesta kesenian Bali jangan. Ah, ya pesta, ya pesta. Eh, aduh, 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 aduh. Nah, lu. Karena ini situasi tidak kondusif, ini maka Bagus Wirata batal tampil, oke? Ah, karena ini kondusif ini. Gara-gara cai nih. Cai masih ini. Ah, kasih teman nih. Bangun batal bu daripada terus ada gini-gini yang deket. Eh, makanya cai siapa mana malu sebagai tuan rumah ya raga melarang lagi. Nih, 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 nyandang ajak mau gitu nih. Biar kita udah ajak nih. Oréng, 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 penonton, oréng. Oke, oke, oke. Waktu suksma niki jangan tolong majeng ring penonton sareng sami. Suksma sudah menikmati hiburan dari kami. Terima kasih. Jangan sampai seni ini dipecah belah, kénten nalar seni ini untuk dirusak. Jangan. Betul sekali. Oke, mari kita tertib berkesenian niki. Oke. Niki penyakit niki, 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 niki. Suksma dari tiang niki. Dari tiang untuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Suksma niki. Rahayu sareng sami.